Okay, so ituloy tayo jay Sunday School tayo. Ito jay class number 8. Iti theme tayo ket Baptist Distinctives. Why are we Baptists? So part 2 na ito. Naadal tayo that this church is an evangelical church. This church is a Reformed church, and this church is a Baptist church. So nga tatangag sapa kita ituloy ito nga kadalin apay nga Baptist tayo. And anya dagiti distinct nga beliefs, biblical beliefs, convictions dagiti forefathers tayo that we uphold and we deem necessary iti panangitakder tayo iti pamati tayo kanya puti nga Jesucristo iti daytoy nga panawen tayo. So nga iti last Sunday inadal tayo jay biblical leadership, biblical church leadership. Kita tuloy na daytoy nakita tayo jay two offices which is the elders and the deacons. So dati talo nga Greek word nga inadal tayo iti Sunday jay episkopos and jay poimen which is shepherd ken jay elder which is overseer. So daytoy jay talo nga words makita tayo jay Book of Acts, Acts chapter 28 verse 28, chapter 28 verse 28. Jay verse nga diay ket nausar jay talo nga Greek words nga daytoy which refers to one office of the bishop or elder or pastor. May isa nga office daytoy kabsat. And nakita tayo nga daytoy nga office ket mabalin nga iggaman iti plurality. Iti may isa nga church. Iti may isa nga common nga panakaawat iti adu nga churches tatakit iti pastor kita masapul nga may isa lang. Ket dayta nga idea ket nag-arise kadagitoy discoveries iti Protestant church iti 21st century. Ngem iti biblical evidence ken historical evidence ket adda iti plurality iti elders. And then deacons, diakonos. Dagitoy dagijay servants of the church. Dagitoy dagijay in set aside iti church iti office nga agserbi para kadagijay physical ministries iti church. Iti pinaka-purpose na ket i-relieve dagiti pastors iti physical nga trabaho for the purpose to focus ijay and the ministry iti word or teaching and preaching. So dayta iti nagpintas ken very important nga office iti deacons. And then tata nga agsapa ket mapantayo ijay male leadership. Talo nga point daytoy biblical leadership. Muna two offices, may kadwa male leadership. Akas makita tayo kadagijay text nga nabasbasa tayon nga iti leadership iti church ket naipaay kadagiti lalaki. Daytoy ket haan nga situational, daytoy ket haan nga simply narrative, daytoy kabsat ket prescriptive akas na isurat ijay Biblia. This is not subject to cultures, ethnic cultures, as some
claims, boldly claims, lalo ti mga ibagbaga nga, dahito kanu ket subject iti ethnic cultures, ket haan kabsat, haan nga kasjay, dahito ket apostolic prescription, kas makita tayo ijay sasao ni Apo. So nga mapantay pa kabsat man ijay 1 Timothy chapter 3. First Timothy chapter 3 verse 2. Okay, First Timothy chapter 3 verse 2. Kuna iti sasaw iti Apo. Therefore, an overseer must be above reproach, the husband of one wife, sober-minded, self-controlled, respectable, hospitable, able to teach. So, the first nga requirement dito'y ket dito ko na ng husband of one wife. Yeah. And then, uray dagay jay deacons, ket naipaay mo lang lalaki. Iti, dito verse 11. Their wives likewise must be dignified, not slanderers, but sober-minded, faithful in all things. So, uray dagay deacons, ket lalaki. Iti prescribe iti sasaw iti Apo kada tayo. So, dahito man iti ket ko nga kitain tayo nga nalaing, iti dahito nga panagadal tentang agsapa. But before we continue, kitag kararag tayo pa'y. Let's pray. Lord, once again, we beg you to be with us. Iti presensyayo Apo nga mang idalan kada kami. Dito nga panagadal mi. Sabi ka maapo, dito nga ini panagadal tag nga agsapa will prove to be fruitful as we continue to labor together and unite in Christ as a church. As we continue, O God, to advance iti commission mo, Apo, iti church you, kita dagito yung kumaapo nga adal, kita isud dati mang idalan, mang alad kada kami, tano, ada nga magna kami, Apo, nga natulnog, nga servants mo, Ama. Nagyaman kami kita diti dawat, kararagmi, tinagan na po mga Yesu Kristo. Amen. Okay, so male leadership. Dito'y duwa nga office iti church, the bishop and deacons, ket takderan iti lalaki. Again, haan nga umanurot ijay suggestion iti adutat ta nga daytoy nga verse nga imbaga ni Apostle Paul kada tayo nga binasa tayo ket subject iti ethnic culture. It has nothing to do ijay context na daytoy kabsat ket awan iti kaibapanan na iti ethnic culture. Kunada nga dagiti lugar kanu nga ayan dagitoy nga churches nga sinuratan ni Apostle Paul ket adda iti problem da iti dominance iti babae. Yeah. Siguro kung natarabitab da lagi babae jay Ephesus. Uray jay Crete. Tapos naturayda siguro. So kuno ni Apostle Paul, because of that dapat lalaki ti tumakder nga pastor ken deacon iti church. Ang mga kasjay kabsat nga awan iti kasjay nga makita tayo nga any clue, any hint from iti context na daytoy nga binasa tayo. And iti maysapay numan adda iti kasta nga problema kita haan nga
Haan nga mabalin nga ibaga tayo nga dagiti tao lang ijay nga lugar iti adda ti problema da nga kasta. Gamin iti effect iti sin iti tao ket sapasap. Ya, ante nga naidumduma. Uray dito nga panawin tayo tatta. Ya. Ah no feminism iti problema siguro dito nga panawin tayo iti maysa nga panag-arise iti ideals iti feminist. Imha nga dayta kabsat ti issue ditoy. This is a direct instruction, a prescription that comes from our Lord Jesus Christ. And gapu iti daytoy ket iti churches niya puting Yesu Kristo ket nasken nga agtulnog iti sasao iti Apo. So even the deacons ket lalaki, so their wives were DJ First Timothy binasa tayo ket nainayon ijay qualification nga oray dagiti asawa da ket adamot nga faithful damo lang agserserbi ken ni Apo. So haan nga mailibak dagitoy nga direct kabsat nga instructions iti sasao ni Apo hante mabalin nga ma-misrepresent daytoy. So we have to take it as we trust the Lord iti panangidalan na iti church na, because our Lord Jesus Christ is the head of the church. And then ministerial roles. But before we move from this male leadership, dapat ikat yung damagin kamsat or is there any issue or anyaman nga insight nga kahit yung inayon iti daytoy kamsat male leadership. Awan kamsat. So iti pangpanggaman tayo ditoy ket ijay sasao ni Apo. Nalawag gamin nga prescription iti sasao ni Apo daytoy. So we have to stand firm. Ti daytoy nga panawin tayo ket daytoy nga may nga banag. Do kaslako nato nga basit lang aspect iti church. Ngimhaan dakkel iti banbanag nga nakasanggir ijay male leadership iti church. So even expanding it ijay dadu mga institutions nga establish ni Apo ditoy lubong. Ket originally ket ni Apo ket inted na iti leadership iti male. Handohan tayo nga dogmatic nga mang require nga dapat iti gobyerno ket lalaki ti agturay. Dito nga ili tayon ket nakapadasen iti mano nga babaen nga nagtimakder ijay highest nga position iti gobyerno tayo. So dito nga ili tayo ket hamet nga extreme ijay opposition da iti women leadership. Na-prove tayo dati duwa nga presidente tayo nga babae. Ngem mo maipapan iti church ket masapul nga takderan tayo dito nga nalaing. Already dito nga panawin tayo. In our family, in the home, and in the church. As Christians, ket masapul nga ag-align tayo. Iti dito nga design ni Apo Dios. So jay principle iti male leadership ket haan laing nagrugi ijay context iti church no di ket from the very design ni Apo iti creation. Okay, so ni Joel. Regarding that, how can we also deal with these brothers or churches? Sometimes
ang tingin nila sa mga may pastora ay parang demonic na sila. Kaya nga hindi sila bibigyan. Ang kayo nga po, ang kayo gusto ng simbahan. Ganun simbahan pa natin. Christians. That is too much to go around and disqualify churches in our own terms. But it is gracious and truly loving to warn them from ijay ayan iti delikado nga kasasaad da. Kenjay adadapay nga dakkel nga direction da. Let us give them the sincere warning of the Word of God nga do iti church kethan nga talima ijay sasaon ni Apo. Ket they will unchurch themselves. Han nga datayo ti mang unchurch iti anyaman nga church. But we can warn them graciously, lovingly. Babay ni ijay sasaon ni Apo nga nalawag. Yeah, so deti mabalin nga aramiden tayo. Yeah. Ni Sister Den. Follow-up, Pastor. So, dagiti ko ang churches nga dagiti pastora na automatic or pastora ti rule, automatic ba nga apan ka ijay nga to kasi na ma-destroy da ba sooner or later or Yeah. mabalin nga tama remain da as Sa church. as a church. So, iti warning ni Apo, very strikingly, jay revelation. Ket no iti church, ket directly, timaliko di jay sasaon ni Apo. Jay warning ni Apo ng Yeso Kristo is, jay judgment nga, it will be unchurch. I will spew thee out of my mouth. Kung niya po ng Yeso Kristo. Jay ti warning ni Apo. Ijay church nga haan nga dumngeg ijay sasaw ni Apo. Ijay talaga ti direction na. Ngem adda iti panag-awag ni Apo Dios. Adda iti panagdil ni Apo Dios kadagiti anak na. So adda latta iti possibility nga agsublida ken ni Apo Dios. So no handa nga agbabawi no magbalinda pa nga proud ijay ayan iti araramiden da nga kontra jay sasaon ni Apo Dios dakkel ti pagturungan na diay. Gamin jay wrong belief nga igimanda masapul nga bakudan da diay. Masapul nga i-justify da. Kaya ni jay panagaramid da ijay, they will accumulate more errors, more wrong nga marskarkaro nga mangiturong kanyada away from God. So, kasya iti amin. Amin nga, for example, iti Roman Catholicism, jay panag-hold da ijay papal authority. Masapul nga depensaan da diay iti doktrina. And diay iti na talaga nga nangilugmok kanyada. Very far from the Word of God. Kaya already ito warning tayo iti for example jay King James onlyism. Yan apay ako nadapay nga masapul nga inayin ni dayta nga kontrain. Ya. Mayat-met dayta no KJV Bible okay lang. So, hindi naman hamot nga dakis KJV nga Bible. Ya, kas lang ti panangkita dang imhaan. Because there's a spirit in it. At there is the spirit of legalism in it. Ya. Nga dayta nga belief masapul da nga bakudan. Iti dakis nga propositions. For example, jay kunada nga double inspiration. Ya. Idi nag-translate dagiti translators ti King James only ket directly nga inspire ni Apo isuda. Ya. Taano jay insurat dakit inspired talaga. So the inspired lang nga Bible ket King James version. So di iti maysa nga mystical, ya.
ken contrary ijay grace ni Apo Dios. Yeah? So bawat belief nga kontra outrightly ijay sasaw ni Apo Dios will accumulate more errors in rebellion ken ni Apo Dios, and agturong dayta iti dakkel nga danger para ijay churches niya puti nga Jesucristo. So nga we have to in the grace of God kita hantayo nga mabannog nga it's our duty as true brothers, if we really count them nga naibilang met iti dakkel nga gimong iti insalakan iti Apo kita. We have to warn them ijay danger iti panagpanaw ijay sasaw ni Apo. So dayti nga may nga banag kita masapol tayo nga adresan tata. Yeah. Okay, so andapay na yung pagpagaling ni Brother Ili Soriano ni Facebook. Ang ay palubos niya kung sa Kristo nga dito ay sa mga babae ito. Masama mga lalaki. Ang mga pangatira doon mga church, marami din na. Bawal. So ni Eli nga Soriano kithan nga pudno nga Kristiyano diyan. Nga pudno nga Kristiyano. Awan iti nalawag nga profession na iti pamati ken ni Kristo. Mabalin nga ibagana nga mamati ka ken ni Kristo ta may isalakan kang han nga mamati iso na iti divinity niya puti nga Jesucristo. Ni Soriano kithan nga Dios ni Kristo. Ken furthermore jay Dios ni Soriano ket haan nga sovereign nga Dios. Yeah. So ni Soriano ket piki isuna kadagijay taktakderan na nga banbanag nga usarin na taano mang dadael kadagidad duma. De lang ti araramiden ni Soriano. Mangalay so na iti may nga banag nga kaya na nga dependaran taano dadaelin na dagidad duma. So correct ni Soriano ijay nga amang di kita biblical instruction. Yeah, usarin na nga it's kwan garod it's daytoy ket trabaho iti kabusor nga mang confuse iti tattao. Mawal nga impakita ni Soriano jay error, jay wrong iti adu nga evangelical church, but God is our judge dagay pudno nga namati ken ni Kristo ket isu ti pudno nga ni salakan. And basing ijay ayan ti nalawag nga ebanghelyo niya puti nga Jesucristo ni Soriano nga mamati ijay. Ijay gospel niya puti nga Jesucristo. Nagidadu mga Protestant churches nga nagturong da iti female leadership kamalida ijay nga madada ijay ti pudno nga namati kanya puti nga Jesucristo. So mas adada ijay mas may mayat nga kasasaan. Yeah. But still hanto nga maragsakan anti mo ben i-tolerate nga iti churches niya puti nga Jesucristo ket agturturong da iti kasta nga kasasaan. Gamin da iti ket nalawag nga instruction ti sasaw ni Apo nga iti mangidaulo kadagiti churches ni Apo ket lalaki. Iti duwa nga office iti bishop ken deacons, pastor ken deacons. Amen. The question ni Uncle ni tulad na agad ang tanap, little more the female pastors nagkakwanta. And observation ko kung payment ni Jay na nagadato dito yung talaga ni halos mo i-compare mo at atong sa babae na pastor dito. Okay. Iti church history iti imo na nga babae nga kinita ti church nga leaders ket dagiti Montanist ijay around 200 di tawen iti duagasut pay lang. Dinumteng iti time nga
siguro pa naglami is the church at dan dagitoy Montano kita madimapnek ijay makitkita na nga zeal iti church. So nga nagsuro isu na ti maysa nga belief nga masapol nga iti Kristiyano ket maabot na iti maysa nga nangat-ngato nga panakapunno iti Espiritu Santo. Tano mapagserbiyan na kay nagbalin isu na nga leader iti church. Ket babaen ijay rinugyan ni Montano nga daytoy, yung Montanis. Idinatay ni Montano, di simublat kanya nakit duwa nga prophetess. Duwa nga babae nga prophetess. Ket nagbalinda nga leader ijay Montanism. Iso nga ijay umuna nga council dagiti papastor ijay nga panawin awan pay ti Romano Katoliko idi. Ket sinangtion da iti grupo ti Montanis nga heresy ya kamali han lang nga di gapu ta babae ti leaders da no di ket di surusuro da ngem di kamali nga surusuro da nagbunga ti kasjay nga kamali nga practice babae ti nagbalin nga leadership da. And then ijay tayo nga makita di awanin ti si Marsaruno ngem iti daytoy nga jay pa nag-arise iti kunada nga modern revivalism iti daytoy nga panawin tayo jay kunada nga revival jay panag-arise manen iti doktrina garud iti unbiblical nga spiritism ket nag-arise manen iti kasta dayta Seventh-day Adventist ket rinugyan ni Ellen G. White babae isu na ken dagijay holiness movement ket rinugyan iti lalaki ngem kinalaunan adu damet iti babae nga nagbalin nga prominent nga leaders dagitoy nga Pentecostal groups. And then nayo na pay ijay ayan iti panagbaliw iti culture iti panawin na empower dagiti babae iti gobyerno han tayo nga dakisin di ay agyaman tayo ken ni Apo ijay ngem iti maysa nga nagbalin nga direction na daytoy ket iti nagturungan na iti dakes nga dakesenen iti tao nga iti babae ket handa nga agkaroon iti leadership ijay church. So ijay nga nagkaroon ti kastoy nga complications ta nga panawin tayo. So kasi iti makita tayo iti church history. Hangko nga ma-detail unay dagiti paspasamak iti modern revivalism. Ngem ditoy tayo makita iti modern revivalism iti panagrugi iti babae nga aglead iti churches. Yeah. So iti maysa nga very prominent ditoy ket ni Ellen G. White. Ijay Seventh-day Adventist. Dati friend ko nga Seventh-day Adventist. Kita agistorya kami. Kita ni Kristo met ti mangisalakan na clear met ti panang ibagadalat. Kita adapay ti mapaswasamak ta ti Seventh-day Adventist nga magudgudwada. Di dati nga maysa jay kunada nga nuhaan ka nga agdayaw ti Domingo hangka nga pudno nga Kristiyano. Jay ti dati nga bagbagada adamet ti maysa tattan nga haan nga kasjay ti position dan. So nga talagtailatakin ni Apo nga dati panakasilaw iti panunot dagitoy. Kita dati panagsublida jay kinapudno. Ngem di ay pay lang jay prophecy ni Ellen G. White kita dakelen nga banag nga panag-warning ni Apo kada tayo. Han nga skin.
Okay, so siguro ag-move tayo ng kabsat iti ministerial roles. Ministerial roles. Elders are primarily called to shepherd the flock through the ministry of the word. So anya iti pinaka-central ijay office iti bishop. Daytoy ijay panangiadal iti sasao ni Apo. 1 Timothy chapter 4 verse 13 and 2 Timothy chapter 4 verse 2. Daytoy nga panang adal iti sasao ni Apo ket aday iti duwa nga highlight tayo ditoy jay elders nga administrator or overseer and then shepherd nga poymen to guard the flock of God. So aday iti panang administer ijay sasao ni Apo in a way nga manurture, manorish dagiti anak ni Apo Dios babaen ka dagiti sasao ni Apo, and at the same time maprotektaran da iti aramid iti kabusor. Ijay 1 Timothy chapter 4 verse 13. Until I come, devote yourself to public reading of scriptures, to exhortation, to teaching. Instruction ni Apostle Paul dati kay ni Timothy, a newly ordained pastor. And then 2 Timothy 4:2. 2 Timothy 4:2. Dagitoy nga kakabsat ni Timothy, ni Titus, ni Epaphras, dagiti dumapay. Ket kanayon nga kadwa ni Apostle Paul dagitoy nga agtab-travel. But no necessary nga dati mabati nga mang care kadagiti church nga narugyan da ket adda kanya dati agbati, but handa nga agstay jay permanently. Makita tayo nga may transfer na mapandati do mga lugar. But the purpose ket i-devote dati bagida nga mangiadal iti sasao ni Apo kadagitoy young churches. And then 2 Timothy 4:2. Kanatoy, preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, and exhort with complete patience and teaching. So as overseers of the church, they pay special attention to leading sacred worship. Those who lead worship, therefore, ought to be elders, or are at least men who are under the training and oversight of elders. Iti very important nga manotice tayo kadagito sasao ni Apo. And then deacons. Deacons are primarily called to serve the flock through the practical ministry of mercy and benevolence. So mercy and benevolence. Dito iti dedication iti ministry iti deacons. O iti deacons kita ipaayan ni Apo Isuda iti nagdakilan nga puso nga ministry selflessly iti ministry iti mercy and benevolence. Elders are to be the mouth of Christ, and the deacons are to be the hands of Christ. In Acts chapter 1-7, hanti basahin din atin dug. Jay Acts chapter 1 gana chapter 7, makita tayo jay infanthood iti church. Makita tayo jay growth na ken jay need iti panakabukal iti ministry iti deacons, ken jay panakabukal iti ministry iti deacons iso ti nang katapult ijay church nga mang reach pa iti adu nga madimakdakkel jay church according to historians get more than half iti population iti Israel ket nagbalin nga positive iti view da iti Christianity. Yeah. Ken adu kanyada iti na-convert iti Christianity.
So kas may isa nga grupo nga dati nga ibilbilang da nga may isa nga sekta iti Judaism, ingga na nga it proved to be true nga handa nga Judaist. Iso nga inikat da isudan, they were persecuted. Ngem babaen iti daytoy nga faithful nga offices ken officers iti church, makita tayo kabsat nga haan nga narapudan iti panagdakkel iti church ni Apo ting Hesus Kristo ijay Jerusalem. So it's so wonderful nga daytoy nga duwa nga office iti church will work faithfully and adaan iti napintas nga partnership as mouth and hands ket makatignay nga nalaing iti church niya po tayo nga Hesus Kristo. So anya ti may conclude tayo iti daytoy nga punto. The church belongs to Christ and therefore He alone defines the offices. So daytoy ti natibker nga proposition tayo iti daytoy nga banag. Qualifications and selections of its leadership. Kita daamin kanya po ting Hesus Kristo. Let us support Christ-ordained ministers and servants, for they are a gift from Him. In Ephesians chapter 4, verse 7 to 6. Kananti sasaw ni Apo, God gifted His churches with prophets, apostles, pastors and teachers, and evangelists. So dagiti ket gifts ni Apo iti church. And in respond iti kararag tayo kumaki ni Apo is that the Lord will bless our church with faithful ministers, yeah, in the office of bishop and deacon. And hanlang nga da tayo but uray dagiti daduma nga churches niya puting Hesus Kristo. Kita handa ko mga maawanan mo iti pastors and deacons who will faithfully minister to God's people. May isang makitak pa nga problem tayo tatak dagiti offices iti churches hanin nga biblical nagbalin nga very complicated. Dapay dagiti daduma nga outrightly talagang handa ket ti deacon. Yeah. May salang nga pastor, awanin ti deacon, jay pastor latan iti agaramid iti kuanan iti subordinates nan. Dati assistant pastor, dati pastor to the youth, iti Sunday school in charge iti Sunday schools, and dumapay nga ministries. So awanin ti deacon. Kunada nga ti deacon kano kita demon kunada pay. Ya, kita daytoy kita prescription mismo ti sasaod ni Apo. It's very hard nya dinggid ti kasjay. Makapaunget. But agasim lagi to nga makita tayo nga panagtalikod iti churches si jay sasaod ti Apo. Handa nga makita nga effective jay prescription ni Apo ting Hesus Kristo mismo. Yeah. Han ko mga kasjay iti pagturungan iti churches ni Apo ting Hesus Kristo. Let us labor in prayer that God babaen iti asina will again gift His churches with faithful ministers and faithful deacons. Yeah. Dagiti papastor nga inted ni Apo kadagiti churches na who really labored and excelled in the ministry of the word. Agmin ministry dalata kada tayo nga natatay. Yeah. Ni Spurgeon, Jonathan Edwards, ni Pink, amoy ba nga ni Arthur Pink ket ka nagbasit di church nga pinastoran na. To the end nga dagijay books nga isurusurat na ket it is despised dagijay churches around them.
Kami nagbasi ti church nga pinastora na in his lifetime. Ngem, jay blessing ni Apo Diyos, jay panang devote na iti bagi na iti sasaw ni Apo. Uray ingana tatakit agsarsarita latta kada tayo. Dagiti kaskasabada ken dagiti insursurat da. So let us beg the Lord in His mercy nga iso na timang spare kadagiti angels dagiti churches. Yeah. So anya ba ti time men? 10:36. Dapat iti may isang segment dito, iti may isang point, corrective church discipline. Siguro alain tayo dito no Sunday, next Sunday, awan ti time 10. So dapat ti questions yung kabsat. Ministerial roles. Or any insight. Deacons, lalaki ata. Kanya iti ministry ti babae. Yan yung pulis nga. Ayan, iti Book of Acts, adati diaconess. Di ba? Ayan. So, adati nabanggit nga diaconess, ijay Book of Acts. Sino ba nag-ijay? I believe ni Dorcas, ket diaconess lang isun. Iti word nga minister or servant, ket actually maited dayto iti amin nga Kristiyano. Amin nga Christians, ket diakonos tayo. Yeah. Servants da tayo ni Apo. Ngem adda iti qualification iti office. Yeah, adda iti ket na-define the qualification na nga lalaki. Yeah. Nevertheless, iti ministry, iti service, ket han nga malimitaan lang kadagitoy in office. So, uray awan day jay office, ket jay serbisyo da ken ni Apo, ket worthy nga maikari ken ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Ken iti advance iti pagarian ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. So nga ijay history iti church, ket haan nga mai-set aside dagiti services nga in offer dagiti babae ijay trabaho ni Apo. So nga na special mention dagiti ministry dagiti babae ijay Book of Acts. And it's really a very nagdakilan nga bendisyon nga iti church ket maparaburan iti babae nga naayat nga agsirbi. Yeah. Iso ti specialty dagiti babae panagsirbi. Yeah, dagijay women ijay time iti ministry niya puti nga Jesu-Kristo, dagijay Marys, ni Martha, ijay prominent ladies ijay Book of Acts. Yeah, makita tayo jay nagdakkel nga contribution da iti church. And haanda nga nailimod. Yeah, talaga nga dagijay contributions dakit dakkel iti part na ijay panag-advance iti church niya puti nga Jesu-Kristo. Yeah. So han lang nga jay office iti ayan ti ministry. Yeah, iti ministry adda iti amin nga Kristiyano. But when it comes to the leadership of the church, adda iti duwa nga office nga pakitaan tayo iti pagrubuatan iti order, iti administration, iti ministry, iti church, the elder and the deacon. Okay, so dapat ba kamsat iti question?
ministerial roles iti 2 offices. So no awanin kita agkararag tayo. Let's pray. Father, we are thankful iti daytoy apo nga part iti study me datang agsapa. Ipayamda kami apo iti mata nga mangkita iti wisdom mo apo Dios ken iti wonders iti purposes ken will mo ken ikanda kami apo Dios iti strength nga nangitid iti biyag mi na sinubot mo apo with all our giftedness and dagiti graces mo apo Dios mausar da amin dagitoy for the ministry of your church. Paraburan nyo man apo iti church yu, iti faithful ministers in the office of the pastor and the office of deacons. Sapay kumata babanit daytoy apo kita adda iti naurnos pinabilag nga panakiwaragawag iti ebanghelyo yu, panagtultuloy iti discipleship ken panangibiyag mi apo iti biyag nga na Christian one. Gamang kami ama dati iti dawat ken kararagmi tinagan ni po ni Jesu Kristo. Amen.